Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Munde 23 fu augustus, presidenti Chandrikapersad Santokhi kisi a beleidskader nanga organogram fu Diaspora Instituut syatu den e kari en DIS. No ya so di Diaspora Instituut Suriname abi den beleidskader nanga organogram, a fiti bika presidenti e lusu go na Holland, 5 fu 13 september den kon tangi fu werkbezoek. DIS, Diaspora Instituut Suriname, e go de a anu di e go broko maka fu difrenti fuka de na ini libimakandra, yu sa yere te a doro so fara. Sranan, Guyana nanga Frans Guyana abi densrefi fuka werede te a kon fu safety, veiligheid, te a kon fu sma di e go kon abra a liba, ongecontroleerd personenverkeer, a fuka, a werede fu takru lai, dopa, drugs e go kon nanga sosrefi tra fuka di ala den dri kondre disi abi, ala den dri kondre di de sei nanga sei. Guyana Shield Strategic Dialogue ben hori 25 go miti 27 augustus na Cayenne. Dan wan common security masterplan meki, dati wani taki den dri kondre disi poti anu skrifi fu hori baka gi makandra. Ministri fu Sudati Afersi, Krishna Mathura, ben taki fu wan istoria momenti. 24 go miti 27 fu augustus, tra dei, tiri sma fu Mino, skoro afersi, ben kon makandra nanga schoolleiders nanga leerkrachten, skoro lerisma, fu broko den ede arki luku o fa schoolleiders nanga leerkrachten kan kisi moro yesi, kan kisi moro fu ferstan o san Mino wani. Ala den sani di de fanowdu ini a wroko, skoro lerisma e go kisi na anu fu Mino, so meki skoro leiders nanga leerkrachten kan du den wroko soleki fa a fiti. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.